Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Kompetensi literasi digital yang dapat diambil dari video ini adalah yang pertama, nilai digital etik, yaitu berkomunikasi sopan, saling menghargai, dan tidak menyudutkan. Tidak menyudutkan pendapat yang berbeda dan menyampaikan berita dengan cara yang baik sehingga tidak merugikan orang lain. Lalu nilai digital culture, yaitu membangun kebiasaan baik melalui interaksi positif di ruang digital. Dan di sini kami membuka topik mengenai kesehatan merupakan awal yang baik untuk menciptakan interaksi yang positif. Lalu nilai digital safety, yaitu menggunakan media digital untuk mencari kebenaran suatu berita. Kami berbagi informasi dari tulisan mengenai berita terkini di grup chat untuk memvalidasi berita yang beredar. Lalu nilai digital skill, menggunakan media digital untuk berbagi informasi. Di sini kami berbagi link YouTube untuk memberikan edukasi mengenai etika batuk.